Pator atum ahem bang isi pen karlitang atum aphan kachikimo amen pen Hanlokrok Mini Stadium along phong thom aphong Thong Nokbe kekat kachebai kapaman ponji aphan kachesik pon. Hanlokrok Sports Association atum chepatirpi pon pen pini Arkoi niphai 26 adap porphai 6 pen Thong Nokbe kekat kachepate pado ponpo. Labangso along Hanlokrok Cooperative Land Society achunbang Mohan Pator atum hem bang isi pensi kehai atum aphan nong-e apharman rap ponpo. Thong Nokbe kekat kachepate kapaman ponji adim aklong along an pherangke atum pen kahumri dam ahut Mohan Pator pen nangkapachinidun atengke, nelitum labangso Thong Nokbe kekat kachepate kapaman pon ke karlitang Pator atum ahem bang isi kachikimo amen pensi non pen phong thom aphong an labangso kekat kachepate pado ponlo. Lasi labangso kekat kachepatedunji atum aphrang pen men chethapdun pensi chepatedun longpo. Lapen kehai atum aphan mesen anong-e piponpo pusi ningje. অহা 26 তাৰিখে পুৱা 6 বজাত আমি আৰম্ভ কৰিম আৰু প্ৰাইজ বিতৰণীটো সন্ধিয়া 4টা বজাত আৰু বিভিন্ন খেল অনুষ্ঠান কৰিলোঁ। Lapen nong-e apharman karlitang Kangbura Pator chikimo amen pensi kechengsi anong-e tangka 50000 lapen trophy certificate piponpo. Lapen adunthu anong-e lake karlitang Kadom Kramsapi chikimo amen pen tangka 10000, trophy lapen certificate longponpo. Lapen adunthu anong-e lake karlitang Borsing Pator chikimo amen pensi tangka 70000, trophy lapen certificate piponpo pusi Pator asangho pen pherangke atum aphan nangpachinidun. নাম ৰৈ স্বৰ্গীয় কামবুঢ়া পাটৰ সোঁৱৰণত টকা 15,000 টকা আৰু মা কাদম কামচাপি তৃতীয় পুৰস্কাৰ 10,000 টকা। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.